hajde. Re ma spesi balla Luani. Hajde, o brok. Hajde, računa, ne. Ka do re Friday, ka do mia fora. Këtë bash, o Eva, hajde lajt pastaj, do ime... Αγάπη μου, Friday. Θα το κάνει Friday τώρα, μαλάκες. Μας είδε πεσμένους και δεν θα στηρίξει. Ελμεντίνη, θα πάρω τον κύριο. Πάμε, επί τρία. Hajde. Këtë bash. Πάμε. Keni intervjist pastaj çuna, et. Επί τρία. Me Elmedini. Regjisor Elmedini. Hajde. Κώστα, πάμε. Eva, gjyne e gjoj. Κώστα, επί τρία, ρε. Hajde Eva, ta në ksha zemra. Faleminderit Eva, et. Ertresh, pame, shjani motrën këtu, Aleksandr. Ρε, πάμε λίγο και Shjani motrën të dyve këtu. Elmedini Ashari, qia motrën të dyve këtu. Qia motrën. Et. Επί τρία, ρε. Elmedin, qia motrën. Et, 4 sekundë. Qia u motrën. Moreno! Ο Ελμεντίνο, ο Καρδέρ. Μάστερ. Ο Ελμεντίνο, Πώς ο μαλάκες Καρδέρ. δεν έχεις στρίψει ο Μορένο, γιατί ακυμπόμασταν όλοι εδώ. Μάστερ, δεν Ωραία, μπορείς, έλα Friday, μ' αρέσει. να μας κάνει. Κρίς, τι έγινε τώρα, ρε μαλάκες, τι έχει γίνει τώρα εδώ, ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν να χάνουμε από αυτούς. Είναι δυνατόν να χάνουμε από αυτούς, ρε μαλάκα. Ο Ελμεντίνα, και το ρέζορο. Σιάνι μόνο το τύριο, μότο σιρά. Βάλτε ένα γάντι στα 20 δεύτερα, please, παιδάκια. Βάλτε ένα γάντι στα 20 δεύτερα. Όποιος έχει από εμάς γάντι, βάλτε ένα γάντι στα 20 δεύτερα. Ένα γάτι του Σάι Βλακάι. Μην το μος τα λέμε Φούτουνε πίθ. κουρφιτό νικτάω στις κουρχίδες, κάτι πέστ με κόκ. Πες με κόκ, φούτουνε πίθ. Πόγου μπαούν κακοζάκου δεν καλουάνι, më mirë ta byll live-in. Πάμε. Po, do të fus karin gojë, vari kars, do të fus karin gojë, unë edhe Luani bashkë. Αμέρι, επειδή δεν μπορώ να βρίσω εγώ, βρήσε λίγο. Ούτε εγώ, δεν ξέρω. Shaj, o Luan, se për na shanë. Çiftësaro. Shaj, o Luan. Κάσε, Βάνη, τσαγούρι. άκουμε λίγο πατσαβούρα, θα πάθεις τίποτα, χαλάρωσε καλαμάρι. 50 χρονών άντρας, μαλάκα. Καλαμάρι, θα πάθεις τίποτα, καλαμάρι. Βάλε κάτι να τσακώσει. Καλαμάρι, χαλάρωσε. Χαλάρωσε, καλαμάρι. Gjuan vetës, motër qiri, gjuan vetës, ja shqipsharë. Θέλω κάτι. Βάλτε να τους γαμίσω Μορένο εδώ ένα γαντάκι. Να κλαίει πουτάνο Θα πάθει τίποτα, ρε μάτι, θα φωνάζουν έτσι αυτοί. ο Λουάνης ο πλάκας. Πάμε. Θα του βγήκανε τα μάτια, μπρο, είναι ακραίο. Κοίτα. Βάλε κάτι Λουτσάι. Κοίτα. Ωραία, Καλά του έχει βγάλει το παρατσούκλο στα Αμύρης Καλαμάρης, μαλάκα, καλά του κάνει. Στο κάνει. Elmedin, qia motrën të dyve. Qiu motrën. Όχι ρε μαλάκα, σνάιπ ρε μαλάκα, σνάιπ. Όχι ρε μαλάκα, σνάιπ. Ταρλή. Qiu motrën mund piu. Ju qiva mos. O ju qifsha motrat. Të dyve ju qifsha motrat. Ο μαλάκα μου σόι ρε. Ishte të shiva motrën, bëllëshirë. Pa da. Έλα ρε Μορένο, πήρες κάτι. Δεν πήρες Μορένο. Σίβα τα σκάτω η καριέρα μας δεν μπορώ. Μορένο, κάτω σώπα λίγο εδώ. Κάτω σώπα. Παίξτε. Πουτάνες, σε γαμάει ο Μορένο. Λουάνι, σε γαμάει ο Μορένο. Σε γαμάει ο Μορένο. Λουάνι, ku vini juve dy të hajnë në mua, o Ishte shiva filo. motrën dy, bëllëshirë. Τι λένε ρε μαλάκα. Të gjujtë Elmedin. Të shiva Elmedin, motrën, ja të ke shifsaro, shi motrën të të karë gjujtë. pith, e futun dhe pith, pithkiri Atë qifsha motrën. Ράιντε. Τα shifsa motrën, Μάστα. τα shifsa motrën karë. Χαλάρωσε βλάκα. Χαλάρωσε. Χαλάρωσε. Πάμε. Lazër pederat grek! Lazë! Ju O πέντε. Elmedin, për kokë denaro si e Karder, më vdekshin rë. Μαλάκα μόνο εγώ δεν ξέρω. Ο Ελμεντίν, ο Καρτερ. Πάμε, επί τρία. Καρτερave. Όλοι μαζί ένα πιστόλι. Komentoni pak krejt komentet Elmedin Ashari. Motrët! Kush ka respekt për mu krejt komentet i du Elmedin Ashari, rëf. Dhe t'ma boni gjithë follow qatë Karder. E kam vlarë, rëf, e kam shokë, rëf, Elmedin. Elmedin Ashari! Μας γαμίσει, παιδιά, δεν πειράζει. Έχετε βαρέσει πάρα πολλά, παιδιά. Elmedin Ashari, qiva Έχετε βαρέσει πάρα πολλά, δεν χρειάζεται. Qiva motrën. Θα μας πάνε τάπα τώρα, ρε. Se si ka ka Θα μας për πάνε τάπα. Gjuna tani! Θα μας πάνε O Elmedin, τάπα, se δεν si ka ka πειράζει. për tresh, Allah. Θα μας πάνε τάπα, δεν πειράζει. Tani! O Elmedin, ja u qive motrën. U qiva motrën, Stamiris. Ua shi motrën! Ta shiva motrën. Shira! Ty edhe këti t'pill motrës poshtë, ju shiva rëp të dyve. Motër shira. Tara!
Ardë qifsha motrë, pëse s'flet, shkërdef sharop. Fol, Pyesira. pil motrë djallë. Të qifsha olgën mund zë. Meri θα βοηθήσει. Shifshat e nisha! Ta shifsha rote, shifshat e nisha! Qifsha olgën mund në gojë të qifsha. Shaje, Luan. Limi, Olga! Limi, pacafura, limi! Olga! Limi! Olga! Olga! Luani. Olga Luani. Olga! Olga Luani. Olga Luani, Olga! Olga Luani. Olga Luani, Olga! Olga Luani, Olga! Olga Luani. Olga Luani. Olga! Oh, bo. Elmedin ka kalun paranoja qaja. Arti Aleksandro, se s'flet. Να δεν βρίζω, μαλάκα. Fol, fisi, Ο Κοζάκα fol. πήγεται. Και εγώ του ψάχνω γυναίκα. Ushqin e rop Luani. Olga Luani. Nuk ka me Luani një ushqin. Olga Luani. Bonus mision. Σταμύρι! Friday! Πες τη Friday να έρθει να Shari, παίξω, ρε për μαλάκα, τι να κάνω, να κάνω. familje. Elmedin, rëft e motra, më fut edhe në top list. Μήπως δούμε άσπρη μέρα. O vashio a motra. Friday! Friday s'kan ήδη πάρα πολλά, Friday. Sa të hapet, 9 lule, 9 lule, njënë lule. 9 lule, Elmedin Jashari. O quna, e du gjithë qatin me shkujt Elmedin Jashari. 9 λουλούδια. Shqipëris. Mbreti Σταμύρι Shqipëris. τελευταίο, δεν παίζω άλλο. Bravo! Eva, po gati Eva Win smoke, pastaj. no call. Unë ti Elmedini, edhe në i tjetër. Intervist. Μπορούμε να το φτάσουμε στο Θεό, μαλάκες, μπέσα. Elmedin. Μπορούμε να του ρίξουμε ένα ωραίο γαμίσι. Hajde, Ωραίο. hajde, hajde. Σταμύρι,